phambili umphela wami namhlanje nimdlile imali umphela wami too much. Angazi umfundile wathi eplambe ikrend ukukhuluma. Ebesimhamdela ewazi ukuthi avuthimoshe. Zo esitutu kusitutu ekamereni. Sifuna ukubona imali siphume ghetto. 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 Awujonga escape before ngiyobamba idrasi Kombe ghetto Sinja selikasi sigcwele ikharakara with cavelas Choose my ketele kuleka sigcwele ifebe Awuthi ngishone kwamami yangichaza ngibamba ivori Bheka tsotsi namavoyi Kulahleka amaroda skisi simusu ukunyakaza Struggies phethwe injaka Khabase makufiwa kufiwe Sithipha sithwala umhlaba ngesifuba Varnas, kushipha yipi spumekero Sorry sifele kunginamathela Mina ngiyavaya phela ngidlala isigubhu sikachili sipelepele DJ awudlala ama-KP sigcwale ikasi Intsha selikasi sipopile iphathi yabos Cotton Siphethe imali yekasi quite on point awuzweke Sifuna ukubona imali siphume ghetto. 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 Siphume ghetto. Driver bheke labo takalana thina sibheje 50-50 thina sifele empini ezamarodo Thina ijuzi aziceli so parking house Bunye indvutho ezase ghetto